ยกระดับทุกโอกาสการลงทุนด้วยความเชี่ยวชาญมาตรฐานระดับโลกลงทุนกับบลจ. Principal สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมศเพชรพันธ์จากทีม Investment Strategist พร้อมกับทีมงานทุกท่านจากทางบลจ. Principal เช่นเคยเลยนะครับก็วันนี้ครับอาจจะดูแปลกตาสักนิดนึงครับผมเพราะว่าเป็นตอนพิเศษที่เราจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเชิงลึกครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะมีคำถามอยู่ในใจเนอะเพราะว่าอย่าง Nikkei Index เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำ New High ไม่หยุดเลยครับผมก็ณวันที่เรากำลังคุยกันหรืออัดรายการเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 63,000 จุดนะครับผมว่าหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยจะไปต่อไหมครับแล้วก็โอกาสการลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น mid small or large cap หรือว่าจะเป็น value หรือเป็น growth style ครับผมก็วันนี้ครับเรามีผู้เชี่ยวชาญจากหุ้นญี่ปุ่นครับผมซึ่งต้องบอกว่าบินตรงมาจากโตเกียวเลยทีเดียวแล้วก็มีประสบการณ์การบริหารหุ้นญี่ปุ่นมากกว่า20 ปีมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ครับ Please welcome Fujii-san Co-Chief Investment Officer Executive Officer and Head of Equity Investment from Nippon Life Asset Management Hi Fujii-san, thank you for joining with us. Thank you for having me here. The first question for you is about the big picture. Why we are talking about the Japan equity market, the Nikkei index that keep hitting a new high record, and we wanted to hear from you as an expert in Japanese equity market. That's why the investor should invest in Japanese equity right now, and what are the main catalysts driving the market going forward? Okay, thank you. So I think a series of positive specific factors are occurring in Japan. So mainly there are three factors. So first, long-lasting deflation has been ended. If we look at this right chart, this is the history of wage growth rate. So since 90, when a bubble burst in Japan, so Japan struggled deflationary environment for about 30 years, as you can see on this chart. But the situation has been changed recently, as you can see on the red circle. Yeah, so the wage growth rate has been above 5%, 3 years in a row, I think, including 2026. Of course, this is driven by global inflationary environment, but there is Japanese specific factors, as you can see on the chart left. This chart shows kind of labor shortage index. So you can see the labor shortage index. We experienced very serious shortage in 1990 when it was a bubble. So demand was so strong at that time. But this time it's different. It's because of the demographic distribution. As you imagine, Japanese society is kind of aging, and few young people are there. So in that sense, really we are kind of short young people. So this creates labor shortage situation, and this drives wage growth in the last several years. Okay, so now the long-lasting deflation has been ended. Okay, that's the first one. This is a big change, right? The second one is structural reform on the top left, right? So this started from 2023 when Japanese Tokyo Stock Exchange announced the ROE reform for Japanese companies, right? So what they said is focus on cost of capital and ROE to corporate management, and focus on PBR, especially the company PBR below 1 should take an action anyway to increase corporate value. So right chart shows the amount of share buyback by month, by year. Looking at this purple line and the red line, this is the share buyback amount after PBR reform was announced. I mean 2024 and 2025. So the level of the buyback has been changed a lot, right? So this is because the corporate management would like to increase ROE buying back shares, right? That's the big change. And another thing is ROE has been very low because of the
low inflation, I mean deflationary environment. In the last 30 years, in deflationary environment, the companies can't increase prices anyway. So operating profit margin has been very low. Now, as I mentioned, deflationary environment has been ended. Now companies can increase prices. So corporate operating margin should improve going forward. Looking at the chart right, so Japanese ROE is just around 9%. That of US is around 19%. EU is almost 12%. So Japan's ROE has been very low, right? That's why the PBR in Japan has been low, as you can see on the chart left. PBR is currently 1.7, US 5.5, and EU 2.4, right? So if the Japanese corporations ROE will improve, this PBR should improve. This is one of the catalysts. And this is an ongoing catalyst for the next 5 years. Third point, that's the Sanaenomics to lead growth. Actually, Japanese Prime Minister changed in last October to Miss Sanae Takaichi. And she is kind of changing the strategy for mainly 17 industries. So now the government making projection of growth in each 17 industries. It's very detailed. And this concrete idea will be announced in June. So this is big different. So the industry strategy has been changed. That's the third one, right? Lastly, valuation. Japanese stock market was up a lot, but I think there is more room to go up, right? So looking at the valuation, I show you the PBR itself has been lower than that of US and EU. So if the corporation improve ROE, stock price should go up, right? So currently the level of Nikkei 225 is over 60,000. I think if company achieves 15% growth every year over the next 3 years, so that Nikkei Ninigo should reach probably 100,000. It's not impossible if the companies achieve the ROE reform. Those 4 factors are catalyst for Japanese market going forward. Well, it's very interesting that the Japanese equity market still have the 4 main driver for the equity. That means that the equity can keep going up, right? And that maybe next year or the next 2 or 3 years. Okay, the second question, let's move from the why Japan to where in Japan. What are the opportunities for investing in Japan we should focus on right now? Please look at this chart. In the last several years, value outperforms to growth, as you can see on this chart. Basically, value tend to outperform when the environment is kind of inflationary environment, because Japanese companies, many commodity names, and commodity names benefit from inflationary environment because they can sell the products at higher prices. And in those periods, interest rates tend to go up. So banks should benefit from higher interest rate. So commodity names or banks tend to outperform. Those are categorized as a value category. So that's why value outperformed versus growth in the last several years. And thinking about the future situation, as I explained in the first question, so inflationary environment should continue as Japan faces very serious labor shortage. In that sense, value outperforms growth situation is likely to continue going forward. In that sense, I think the value fund is a kind of place to own. And second one is the size. This is the PBR level attribution by size of companies. Quarterly, large 70, mid 400,
small 500. So looking at the PBR below 1, if we look at the core 30, just 2 to 3% of companies PBR is below 0. But looking at the mid 400 and the small 500, the 30% to 40% range, 30% or 40% companies PBR are categorized below 1. As I explained, in Japan, ROE and PBR reform is going on, and these companies PBR below 1 should take actions to improve corporate value. So we can see the opportunity in those categories, right? In addition to this, so Tokyo Stock Exchange is reducing the number of the companies in the benchmark topics. Yeah, 4 years ago, the number of the company in topics was over 2,000 companies. Now it was down to 1,700. It's gonna be down to 1,200 in a couple of years. In that sense, mid-sized and small companies are at risk to be eliminated from the benchmark topics, right? In that sense, they have a lot of pressure to increase and improve ROE and the stock price. They should take very serious concrete action going forward. So that's why we are focusing more on mid-sized, small-sized company rather than large-cap names at this moment. And for the last question, how can investor can capture the return in this area that you talk about? So let me talk about our value fund. As I mentioned, we expect value environment is likely to continue, and we have an opportunity in mid and small companies area. This strategy is the right strategy to capture those expectations. So Mr. Tomimura, top right, is lead portfolio manager for this strategy. So he is kind of contrarian by nature. He likes value names, so he fits to this strategy. And we have lots of research analysts, in-house analysts. So we have more than 20 research analysts, and each analyst are in charge of each sector, either by domestic or either by external demand sector. So this is our strength. We have a central research platform. This is one of the biggest research team in Japan. We are purely bottom up, and we think the meeting with management is very important. Annually, we have a meeting with companies. I think the number of the meetings is more than 4,500. One meeting is more than 2,000 per year. So this is a source of alpha. Okay, so let me explain the investment process of this value strategy. Actually, in Japan, so there are 4,000 listed companies, and we make screening down to 700 by eliminating low liquidity stocks and high credit risk names. And from 700 down to 400, each analyst check the valuation or fundamentals. For 400 companies, each analyst deeply analyze and make a earnings projection for next 5 years, and they made discount cash flow model to get fair value so that we can understand how much upside they have. Right? So from 400, Mr. Tomimura, lead portfolio manager, picks the company with more than 30% upside. Then he decided the portfolio as a whole. The number of the company is from 60 to 100. That's the process of the portfolio construction. Let me explain some examples. So Misumi, the mid-sized companies, this is a machinery and equipment component supplier. Misumi provides one-stop procurement to their clients, and they are very efficient. If they get order, they make a kind of manufacturing program, and they can make a cost very shortly. And if that's okay, the procurement date is just 1 day.
they can provide the products in a day. They are very efficient. So this Misumi reduces clients' procurement time by 90%. This is very strong company. And we invest in this company later 2023 when the valuation was really cheap because at that time the fundamentals of EV in China has been declining. So they have an exposure in that business. So stock price was down a lot. We invested in that time because we believe that the corporate management quality is very high. So they can retain ROE level going forward. We invested in this company when the stock price drops a lot. And looking at the chart, top right, now the stock price is above our fair value. So we reduced to some extent, but we still owned because we are liquidating if the stock price expensive parently. So these are the example to investing value name and mid-sized companies. This page shows this strategy's performance. Actually, this fund was launched in 2002. We have a very long track record. And looking at the relative return since inception, this fund generated 1.93% excess return. This is the annual number over the maybe more than 20 years. Looking at 3 years, 5 years, 7 years, 10 years, we generated the excess return. So that's the performance of this strategy. ก็คุณฟูจิซังเนี่ยได้ให้ภาพเกี่ยวกับภาพรวมของการลงทุนเกี่ยวกับในหุ้นญี่ปุ่นที่น่าสนใจมากครับก็คุณฟูจิซังเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยยังคงมี4 categories ที่สำคัญครับผมสำหรับตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่จะสามารถmove หรือสามารถที่จะขึ้นต่อไปได้อย่างต่อเนื่องครับโดยตัว driver แรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ end of prolonged deflation เนี่ยต้องบอกว่าประเทศญี่ปุ่นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันหลายๆทีน่าจะคุ้นเคยซึ่งต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในภาวะเงินฝืดหรือ deflation เนี่ยมาอย่างยาวนานซึ่งแน่นอนมันจะไม่ดีต่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่นครับผมซึ่งตัว key catalyst หรือ factor หลักๆก็คือ wage growth หรือเงินเดือนของเขาเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยออกจากภาวะเงินฝืดเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อได้ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราจะได้เริ่มเห็นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตแล้วครับก็บริษัทต่างๆมีโอกาสได้มีการเพิ่มราคา profit margin จะดูดีขึ้นแล้วก็ domestic consumption หรือการบริโภคภายในประเทศเนี่ยครับก็จะดูดีขึ้นครับผมอันที่2ครับที่อยากจะพูดถึงก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวซานาเอะโนมิครับผมต้องบอกว่าเป็นนายกคนใหม่เป็นผู้หญิงนะครับผมก็เรียกได้ว่าใช้ stimulus หรือ bazooka stimulus เนี่ยถูกจุดครับผมเน้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเน้นเกี่ยวกับ AI ทุ่มเกี่ยวกับกระทรวงการงบเกี่ยวกับต่างๆเนี่ยจากกระทรวงการคลังเนี่ยไปที่เฉพาะทางเรียกว่าไม่ได้หว่านกระสุนแบบสายไปหรือหว่านกระสุนแบบrandomly นะแต่ว่าพุ่งถูกจุดครับผมสิ่งที่ญี่ปุ่นที่ต้องการเน้นให้มันได้ growth ในอนาคตซึ่งนี่ก็เป็น catalyst สำคัญและ attractive valuation นะครับหุ้นญี่ปุ่นยังคงอยู่ในมูลค่าที่ยังค่อนข้างถูกเนื่องจากที่คุณฟูจิซังเนี่ยได้มีการพูดไปแล้วว่าPER เนี่ยถ้าเราดูย้อนหลังเนี่ยไปครับก็ยังถูกกว่าหลายๆตลาดในโลกด้วยกันครับผมแล้วก็สุดท้ายครับจะไม่พูดถึงไปเลยไม่ได้ครับก็จะเป็นในส่วนของ structural reforms ครับก็จะเป็นหุ้นญี่ปุ่นที่มีนโยบายที่จะ reform คือเป็นการใช้เงินให้มีประสิทธิภาพต้องยอมรับครับผมว่าบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมีแคชอยู่ในบริษัทค่อนข้างเยอะมาอย่างยาวนานแล้วเริ่มมีนโยบายครับที่จะให้ deploy หรือใช้แคชนั้นเนี่ยมาสร้าง margin แล้วก็ improve ทั้งด้านของ ROE เนี่ยมากขึ้นก็จะเป็น4ปัจจัยหลักๆที่ทางคุณฟูจิซังเนี่ยเชื่อว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยยังไปได้ครับผมแล้วก็ยังมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องครับโอเคครับผมส่วนโอกาสจะอยู่ที่ไหนสำหรับหุ้นญี่ปุ่นเพราะต้องยอมรับว่าไม่ง่ายแล้วสำหรับตลาดที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้นะครับก็คุณฟูจิซังเนี่ยได้เล่าว่าโอกาสของหุ้นญี่ปุ่นยังคงอยู่ใน small and mid cap แล้วก็เป็นหุ้นแบบ value เนี่ยคือหุ้นแบบนึงเป็นเชิงคุณค่าซะหน่อยไม่ใช่ growth ครับเพราะว่าจริงๆมันยังเรียกได้ว่าsmall and mid cap เนี่ยยัง under research อยู่แปลว่าพวก
นักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้มีการเข้าไปทำงานวิจัยทำบทวิเคราะห์เข้าไปเยี่ยมชมผู้บริหารเหมือนอย่างที่กองทุนของคุณฟูจิซานทำเนี่ยซึ่งก็เรียกได้ว่าข้อมูลเชิงลึกครับผมรวมไปถึงครับ value style ก็ถ้าเราดูในแง่ของ valuation เนี่ยก็ค่อนข้างที่ยังถูกแล้วก็น่าสนใจเรียกได้ว่า upside เนี่ยยังคงเปิดกว้างมากกว่าหุ้น growth ของหุ้นญี่ปุ่นครับผมแล้วก็กองทุนครับผมที่คุณฟูจิซานพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่ชื่อว่าDWS Japan Value Equity ครับผมซึ่งต้องบอกว่าถ้านักลงทุนสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนได้ผ่านกองทุนของทาง Principal ครับที่ชื่อว่า Principal JEQ ณตอนนี้ครับผมซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับกองทุนนี้ Again, thank you, Fuji-san, for joining us. Thank you very much. And thank you everyone for watching. เช่นเคยครับถ้านักลงทุนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือหากมีข้อสงสัยใดๆเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับหรือสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมซีเทนเนอร์เลเวพันและฟูจิซานขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ